saluton, mi purigas la blankan tabulon, mi prescau finis vidion fari, kai poste mi iros al mia domo, kai cunmeditos con vi. Do, resto con ni, cunmedito con ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi el tiron el unu el la plej famaj verkoj de Zamenhof. Eble eĉ ne verko, ĉar temas pri privata letero al signoro Nikolaj Borovko. Efektive en la originala verkaro aperas nur el tiro de ĉi tiu letero, quiu estis publicigita, presita, cun permesso de ambao correspondantoi, mult foie antau la originala vercaro, cae ni ne forgesu che gi estis verkita en la russa, cae la traducon ne faris Zamenhof sed signoro vo go. Mi legos el pagio quartcent dec hoc. La iaro estas parte neconata. Temas pri 1890 io. Iom post iom mi convincigis compreneble che ne cio farigias tiel facile che gi presentigias alla infano. Uno post la alia mi forgetadis diversa in infana in utopioin. Cai nur la revon pri unu homa lingvo mi neniam povis forgeti, mai clare mi iel min tiris al gi, quancam compreneble sen iai difinitai planoi. Mi ne memoras ciam, sed en cia ocaso suffice frue ce mi formigis la conscio che la sola lingvo povas esti nur ia neutrala, appartenanta al neniu e la nun vivantai nazioi. Citiu nel tiron altiris mian attenton pro vort electo. Zamenhof parolas pri infanai utopioi, sed ciam li parolas pri unu homa lingvo, li ne usas la vorton utopion, sed revon. Cai se vi rigardas la biografio in la viv prescribo in de famai artistoi sciencistoi cai ni diru novig emuloi ancao en la entreprena sectoro, oni facile povas trovi che la turno puncto presentigias kiel revo. Do ne temas pri io precisa. Estis ne definitai planoi lau Zamenhof, cae facte line memoras giuste la exactan puncton momenton en cio la conscio alprenis la ideon. Sed tio signifas che la ideo, la turno puncta ideo, ofte venas iel subconscie, en tiu nebula nivelo inter plena veco cae tuta sonjo. Cae tio estas tute alia afero ol utopio. Dankon pro via attento, gis morgau cae kiel ciam, antauen, sen fine.